2000 фыццӕгӕм азмӕ аэропорт Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн ног терминал. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ компани Новопорт Холдинг-ы минӕвӕрттӕ сӕ фембӕлды рӕстӕг. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй маршруттӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ аэропорт рацаразын раздӕр дӕр кӕй фӕнд кодтой, фӕлӕ сын ныр республикӕйы разамынд кӕй ӕххуыс кӕндзӕн, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Дзырдтой ма аэровокзал ӕмӕ ног терминалы арӕзтады тыххӕй. Се руаджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕм бӕлццӕттӕ ласӕн маршруттӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Зӕгъӕм, Сочи, Ростов, Новосибирск ӕмӕ Сургутмӕ. Ныртӕккӕ уый у компанийы сӕйраг хӕс. Ног рейсытӕ кӕй фӕзындзӕн, уый фӕбӕрӕг бӕлццӕтты нымӕцыл дӕр. 31% фӕфылдӕр сты. Цӕмӕй сын ӕдасӕй ӕмӕ ӕнцонӕй тӕхынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уа, уый тыххӕй та хъӕуы дыккаг бӕстыхай саразын. Ног терминал уыдзӕн дыууӕуӕладзыгон. Арӕзт ӕрцӕудзӕн, ныр чи ис, уымӕн йӕ галиу фарс ӕмӕ сӕ баиу кӕндзысты. Арӕзтады фыццаг къӕпхӕны куыстытӕн бахъӕудзӕн иу миллиард сомы. Уымӕй уӕлдай ма 2030 азмӕ фӕнд кӕнынц аэропорты комплекс фестырдӕр кӕнын дӕр, стӕй йӕ сӕрмагонд техникӕйӕ сифтонг кӕнын.